Монголияттан Перешавчев чукбалааччыта чыччах чык кэллэ бөлүүн уон хаска 11 аҥаарга чугусуга түспүтэ уонна аразы туохха таксига маранар бу биһиэхэ алампа ханьылан наатыйар эйиэхэ бэйэтин эҕэрдэтин этэрэллэ чэрэ чарчун бача чича чуппак чук Сак идрип тибэйэп Наталу Тыммараб сут ас апсут хаалалыдь нож на налбол тыбадьалсы. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эһигини барыгыт итиисиник эҕэрдэлээ таһынан биэрдибит. Чыры бу чыбырычаах чок бэсин дэсэ да бакшин дачы. Наһаа долгуйбут үһү уонна ити кыайан хаҥаран кыайан эҕэрдэлээбитэ ол иһин боростук эҕэрдэлээтэ. Чыры биһиэхэ бу хантан кэлбитин эмиэ бэйэтин билиһиннэриэҕэ уонна бэйэтэ эҕэрдэтин тиэрдиэҕэ. Араата мэһэрэйдэхпинэ Кытайтан кэлбит быһыылаах, хайдара уонна бэйэтэ эҕэрдэлиир. Фахшин файба фуй пуй куй. Тибэйэп иидийип сах тымарап Наталу халахлыч ап сут сут тыбалс тыбайс ты тыбашлыс наболноч абыһап. Бу кыайыы алтон хэттон бес сыла үлэдээх сыла кэлэһин эһини тиби синник эҕэрдэлээтэ таһана биэрэбит. Чыбыксаан чыбыла чыбылакчук. Мактанабын мактанабын деді таһанныбыт таһанныбыт. Дьэрэ уонна бу Испанияттан эйиэхэҕэ эмиэ Актеринов Варшав теплах сытатахой кэлэн турар. Эйиэхэ эмиэ бэйэтин эҕэрдэтин этэр. Сах ит биир бидэйэп мытараб на натал лаха дил ылыт ас ап ту сут тус э ус сут ты ты я ты а нан лоп ночь. Наһаа долгуйдум дьир бу сахайылар орсаны тымныы баҕайы биттир биһиэхэ просто лето буола турар дьир оны итиитик синик эҕэрдэлээтэ таһынан биэрэбит Фахшан дьурсабалааш тыблач Чынаха долгуйдум дьэ таһынан биэрэбит таһынан биэрэбит. Чэ уонна бу биһиэхэ Монголияттан эмиэ хошаах чахчы билэхшэ мэми. Саҕиидриир тибэйэр Натаалыттан баран сүт апсук хаалаҕылы нөх налау табатылыс. Батхам. Бүттүбүт. Туох да түргэнник хаҥарарай чабыргахха лауреат аан дойдуга маннык республикаҕа туох баар конкурстарга чабырҕах кинилэр бастаан турардаахпын диэтэ ол иһин эһиэхэ кыпкатык чабырҕахтан кыайыы эмиэ 65 65 сыла 75 сыла кэлэн иһэллэр уонна аҕала хаастаахта күнэ эҕэрдэлээтэ таһынан биэриэххэйин Махтал, махтал. Барыгытыгар эҕэрдэ ситэ былдьыыр. Эһиэхэҕэ улаана бу саха эриттэн саха эриттэн кэлэн турар бу биһиги туохха туох баар аан дойду республикатын үрдүнэн буолбут конкурска саха эриттэн аан бастакы гран-прини ылбыт Светлана Герасимова эһигини кэлэн эмиэ кыайыы 75 сылынан эҕэрдэлиир саха эриттэн өссө саха эриттэн Сах идибир тибэбит Хас биирдии бэйэбит улаатан бараммыт тус-туспа дьылҕалаах дьон буолан сылдьабыт. Эйиэхэ хоһоон аахта саха эриттэн бу биһиги хаамай кырасаасабыт Туйаарыма Куо Россияҕа Гран-при хаһайката Светлана Герасимова таһынан бириэхэйин. Эбэҥкэттэн буллаҕына биһиэхэ иһиннигитигэр кэлэн турар эмиэ бу бөөлүүн эмиэ көтөн кэлбитэ фаршах диин эбээн сича Идрип Идрип Тымарап Наталу Халаглыдь Апсуп Тыбадьылыс Наллоуп Наһаа долгуйдум диир хаһан даҕаны маннык эмиэ тахха иликпин диир уонна эһигини барыгытын эмиэ аҕаастаах тургунньа эҕэрдэлээн туран итиилии синик эҕэрдэлээтэ ытыс дохсун тыаһа Фаршанах сыбардыда чутукутка бен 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 Эх, нях нях эһиэхэ барыта нях нях диэтэ. Ытыс дохсун тыаһынан бүгүҥҥү биһиэхэ араас муннуктарыттан.